Historia de Pumo. Primeira parte. Cura passeres ier all'ustau. Passeri che lo relogge piccava 5 euro. Da che l'uro io portavi de Pumo all'uncle. Ansin t'espereri un'ora de temps. A me l'uncle nous parleriam que, va ben, vous parlerias, e do temps que vous parlavias, io esperavi. Espereres pas tant comme eu, un cor, que parlaves a me Georgi, e que eu, a tu nostau, esperaves. Mai resteres pas mai de mie giuro de relogi. Curo torneri, l'andaves di la vilo, anavi porta de Pumo, a tu nuncle mai. Vous parlerias, segur, d'autant que tu restaves soule, se parlaviam, es verai. Pou pensar que de Pumo per portar n'hi ha Tulan, e que jamais les hommes arrestam pas de nous esperar. Per un cor rei que nos trobaviam, pensi que gastam lo temps, verai. Qu'une nova me portaves, dis de novo, de Pumo.